Üüredicilär nişannêêrlar profesional yortusunu. Üüredici dünneyin herbir insanına o bir şafk, angısı açêr evlat boylarımıza yolu bilgilerä. Kimin dayanması hem sıcaklıı uşaklarda bilgilär uurunda kuvedini yardım eder açmaa. Studiyamızda, saygılı siiredicilär, büün şannı Gagauziyanın üüredicisi, Aydar küüyün Todur Angelä adına gimnaziya başı Nadejda Kaçancı. Sabaanız hayırlı olsun, Nadejda Pantileyevna. Sabaanız hayırlı olsun. Nasılsınız? Şükür, teklifinizä şükür ederim. Saa olun, ani ölä üüsek uura kaldırêrsınız, andırêrsınız, bildirersiniz üüredicileri. O, elbetki, ii bir iş. Saa olunuz siz dä, kutlêêrım sizi gözäl bir yortuylan, hem dä kutlêêrım o ödüllän, angısı sizä bu günnerdä verildi. Gagauziya şannı üüredicisi. Saa olun. Elbetki, şükür ederim benim öndercilerimä, üüretim bakannıın başını, Natalya Nikolaevna Kristevayı, komissiyayı, benim sevgili, saygılı üüredicilerimä, angıları ölä üüsek uura çıkardılar benim çalışmamı. Şükür ederim, sevinerim. Ötää dooru, elbetki, adêêrım inandırmaa bu ödülü. Neçin deyni, çalışmamız bitmeer, ötää dooru da gidelim gözäl, barabar, birliktä tamannayalım işimizi. Gözäl. Biz dä şükür ederiz sizi, hem dä kutlêêrız, taa bir kerä söleerim, ani kutlêêrız sizi bütün candan. Çünkü bilerim, ani çalışêrsınız üüredici olarak 30 yıldan zeedä. Bu da uzun bir yol. İsteerim biraz açıklayasınız bu yol için, annadasınız, nasıldı, kolaydı mı, zordu mu, nasıl seçtiniz bu yolu? Elbetki, 92-nci yıldan bän çalışêrım nicä üüredici. Neçin deyni, sayêrım, ani metodist işlärkän uşak başçasında, açan yollandım, bän çekettim üüretmää büük insannarı, oldum önderici, üüredici, ani ilerletmää dooru, göstermää, sölemää, açmaa yolu eniliklerä, ne hususı üüredicileri. Zamandan sora geçtim okula, orada taa büük uşaklarlan, genä üüredicilärlän. Yol diil kolay, ama pek meraklı. Bän sayêrım kendimi kısmetli, neçin deyni herzaman benim yanımda bulunardı pek ii insannar, insannar, angıları açardılar bana yol, gösterärdilär, angı tarafa gitmää, verdilär eni gorizontları, eni perspektivaları, angıları beni dä pek meraklandırdı da, şükür Allaha, büünkü gündä var çok uur, angısı beni meraklandırêr, bilim uurunda da, üüretim uurunda da, öndercilik uurunda da. Yaşamak meraklı, dua ederim, hepsicii bölä gözäl geçirsin vakıdı. Neçin deyni biz taa çok vakıt, 80% vakıdı biz geçireriz iştä. Onuştan iş lääzım olsun ölä, ani bendä onca hobi dä, nicä iş tä, onuştan bütün yaşamamı, bütün vakıdımı harcêêrım işä, beenerim, severim pek ürekten. Ne kadar kısmetli insan, angısı çalışêr o erdä, o eri, angısını sever, hem o zanaatı, angısını sever, ayırmış onu çok zaman geeri. Deerlär ölä, ani dünnedä varmış iki önemli zanaat. Bir o doktorlar, angıları ilaçlêêrlar insannarı, hem dä ikinci o üüredici, angısı üüreder dünneyin herbir uşaanı. Kayılım, kayılım bu işä, neçin deyni temeldä dä durêr benim anacıım, angısı, deyecez, она воспитателем 40 лет в детском саду, terbiedici gibi işleyeräk, küçüktän benim dä canımda, üreemdä terbiye etti sevgi uşaklara. Açan var sevgi, o zaman var nicä işlemää üüredici. Saydım, sevgiylän barabar istemää, büütmää, te nicä dediniz, ani üüredici önemli, o erleştirer, büüder insanın içindeliini. Onuştan güüdesini doktor, ama içindeliini olsun, olacek bizim geleceemiz, baalı, elbetki, üürediciylän. Onuştan üüredicидä büük ük, o ükü lääzım taşımaa. Dooru. Da anamdan yollanarak, sora ötää dooru var çok üüredicilär, angıları, nicä söledim öncä, oldu yardımcı, örnek gibi oldu bana, ani işimi götürmää hem yaradıcılık uurunda savaşmaa, nesä kendi bakışını, kendi istediini tamannamaa, neylän dä tanışmasan, hep o kadar bizim region uurunda kendi var kendi kolaylıklarımız, kendi özelliklerimiz, angıları lääzım alsın esaba, ne dä biz yapmasak, nesoy da proekt çeketmäsek tamannamaa, nesoy da iştän tutunmasak, lääzım olsun kendi özün. Onuştan bän herzaman üüredicilerä dä savaşêrım annatmaa, doorutmaa, sölemää, ani herkez lääzım bulsun kendi yolunu, bu önemli. Siz dä buna çok yardımcı olêrsınız, çünkü dedim baştan, ani üüredici açêr ölä bir yol uşaklara, nicä dä siz deersiniz, ani sizin dä üüredicileriniz sizä oldular örnek. Beki onnarın adlarını da söleyeceniz? Dooru söleyecäm, büük havezlän, neçin deyni büünkü gündä bän savaşêrım nesä tamannamaa, deyecez, nesoy çıkışlara gelmää gagauz dilini ilerletmesindä. Da, elbetki, gagauzka olarak, kablettiynän ölä bir zanaat, nicä pedagog, psiholog Kriangıda bän işlärdim hem ilkin nicä metodist, üüredärdim insanı metodika, pedagogika, psihologiya uurunda. Ama gagauz dili bana açıldı İvanna Dmitrievna Bankovanın sözündän, neçin deyni o mutlak ölä bir cana yakın insan, hem o kadar sevgi, o yanêr bir şıldak yıldız gibi sevgi ana dilinä, o sevgiyi, o havezi incelemää, aaraştırmaa ana dilindä, korumaa, ötää dooru ilerletmää, mutlak ondan geldi bana. Hem öndericilerim dä, şindi eni 92-nci yıldan hep önderici gibi işleyeräk, Natalya Pavlovna Ksenzova, söleyecäm, sıralayacam, Vera İliniçna Balova, Natalya Nikolaevna Kristeva, Sofya Mihaylovna Tarlak, ani onnar da oldular bana nicä bir örnek, uşak başçasından Alla Pavlovna, Alla Pavlovna oldu bir örnek bana genä bu çalışmakta. Onuştan onnar koydular o tenecikleri, angıları yardım ettilär herzaman nesä doorudadılar, ani dooru yoldan gitmää. Onuştan şükür deerim üüredicilerimä. Üüredici olmaa kolay diil. Lääzım can sıcaklıı olsun, lääzım bilmää uşakların cannarına ölä anahtarcık bulmaa, yolcaaz patikacık bulmaa, herkezä danışmaa, herkezä yardımcı olmaa. Ama önderici olmaa, bu taa da zor. Bilerim, ani 10 yıldan zeedä önderici olarak çalışêrsınız gimnaziyanızda, angısı taşıyêr Födor Angelin adını. Bu yolda isteerim söleyäsiniz, açıklayasınız, hem dä isteerim sorayım, ne verer sizä ilham, dayanmak, taa üüsek uurda götürmää kendi çalışmalarınızı? Bän düşünerim, ani sevgi ölä bir uçsuz-kenarsız duygu, angısı nesoy da iş olmasa, nesoy da zaamet olmasa, o herzaman lääzım olsun. Onuştan olmalı sevgi, önderlär, ilerleder, sevgi insana, sevgi uşaklara. Elbetki, herbir iştä var kendi zorlukları, uşakları, üüredicileri bän hızlı onnarlan bulduk, deyecez, ölä bir lafa geldik, bir uura, bir bakışa. Ama en ilkindän zordu analarlan, bobalarlan. Söleyecäm, neçin deyni herbir işin var kendi önemli uurları. Analarlan, bobalarlan taa zor gelmää nesoy bir bakışa. Kimisi annêêr, kimisi annamêêr. Ani barabar, iki kanat gibi olarak biz lääzım uşakları ilerledelim, lääzım onnara deyni çalışalım. Ama adım-adım büünkü günä etiştiynän, varınca söleyim, ani hem kollektiv, pedagogların kollektivi, hem anaların, bobaların kollektivi, hem üürenicilerin kollektivi, biz bir dalgada düüler cannamız, ne dä eniliklär giriştirilmeer gimnaziyada, barabar olêr pek büük desteklär. Analar, bobalar yarım lafımdan annêêrlar, herzaman katılêrlar herbir işä. Neçin oldu eniliklär, neredä lääzım oldu onnarın da kayıllıı. Ama yaparkan toplantıları, yoktur gördüüm bir dä ana, ani indirsin kafasını ya da bakmasın, herzaman kayıl olêrlar, ne dä sölesäm, onuştan sevinerim, ani Allahtan ölä söz verilmiş, ani söz etişer analara, üüredicinin sözü lääzım etişsin mutlak, sade lääzım onnarlan lafetmää. Bän ölä çıkış yaptım, ani onnarı lääzım toplamaa, annatmaa, lafetmää, ani onnarı da üüretmää, nesoy dooru. Neçin deyni biz bileriz, bizä deyni o geler elementar, ama onnara deyni diil elementar. Pedagogika uurundan da, nesoy uşaklarlan lafetmää, nesoy buluşmaa, ne sölemää, ne var nicä, ne yok nicä. Bu işlär hepsicii lääzım olsun sölenilmiş da olêr, insan kableder dä. Şükür deerim, hepsiciinä, ani kablederlär sözü. Dooru, zamannar geçer, diişiler programa, diişiler gençlerin bakışları. Onuştan da sizin, gerçektän söleyecäm, ani sizin sırtınızda ölä büük bir yük, hem önemli bir yük, angısını lääzım gözäl danışmaa hem analara, bobalara, hem maalilerä, hem dä, elbetki, uşaklara. Kayılım, kayılım, dooru, ani, ama taa bir kerä şükür ederim, ani olêr annamak, annêêrlar da barabar savaşêrız çözmää te o köstekleri, te o zorlukları, angıları var. Onnar herzaman ii işä, deyecez ölä, yok sınır. İi olmaa, gözäl olmaa, akıllı olmaa, sınırsız bir iş, onuştan biz dä savaşêrız gitmää o uurda. Var nasıl deyim, a sizin gimnaziyanızda hepsi olêr büük sevgiylän, belli sizdän. Ani gözäl çalışmalar üüsek uurda gider. Bizim masamızda gözäl bir kiyat ta var. Nadejda Kaçıncı, siz avtorsınız. «Школа села Гайдар. Страницы истории». Bu kiyat çıktı bir-iki yıl geeri. İsteerim, onu da açıklayasınız, nelär var bu kiyatta. Elbetki, annêêrım, ani şkolanın istoriyası, ideya bu kiyadı yapmaa, yazmaa, isteerim, açıklayasınız. Dooru, açan yollandım işlemää okulda da, ölä oldu bir teklif kabletmää Födor Afanasyeviçin, anılmış bizim yıldızımızın adını. Çok olaylar, çok meropriyatiyalar geçirildi gimnaziyada, çok musaafirlär geldi. Da 2015-inci yılda geldi ölä bir ideya fikirimä, ani toplamaa bizim okulun istoriyasını, neçin deyni mutlak temeldän gözäl işlär olêr, oldu da, bilerim, ani oldu da, neçin deyni bän kendim dä başardım bu şkolayı da, intereslik, interesçilik uurda, açan tanıştım Födor Afanasyeviçin kiyatlarınnan, onun istoriya, gagauzların istoriyasını. Sora temel bu kiyada oldu, bizim küüyün var aaraştırıcısı Födor Savelyeviç Kuru, sizdä dä o, bilerim, ani musaafir oldu. O da yazdı Aydar küüyün istoriyasını. Tanıştıynan bu kaynaklarlan hepsiciinnän, gördüm, ani okulun da istoriyası derin hem zengin, 1841-inci yıldan bizim okul, deyecez ölä, işleer, çalışêr Aydarda. Da 185-inci yıla yaklaşêrız. Elbetki, istenildi, istedim bilmää, istedim annamaa, nesoy geçti bu uzun vakıt, nesoy bu yıllarda ne geçti okulumuz. Da topladık, barabar oldu üüredicilärlän, kim başardı okulu, fotoları getirdilär, informaţiya topladık, ölä, ani kalsın bir iz gibi, kalsın bir uygun kaynak gibi, ani unudulmasın. Orada var, deyecez, dinastiyalar, var üüredicilär, var direktorlar, kim çalıştı, var anılmış, kim başardı okulumuzu, informaţiya, kim nesoy, angı universitetleri, angı üüsek uurda ödülleri kabletti. Bunnar hepsicii var. Düşünerim, ani üürenicilerä deyni dä, ötää dooru da olacek bir, deyecez, genä öncä görmää, neyä var nicä etişmää, neyä var nicä gitmää, da haves olsun üürenmää. Bu kiyat bence bir arhiv, şkolanın arhivi, istoriyası, çok gözäl hem önemli. Kim yardımcı oldu taa onu toplamaa, yapmaa? Çünkü burada göreyim, resimnär dä var, çok dokumentlär dä var. Da, te söleerim, Kuru Födor Savelyeviçtän alındı bölüm çeketmesindän, ne o, neçin orada var klisä kiyatları, neredä yazdırılamış bu işlär, ne zaman, ne o kuruldu, dokuz kerä diişildi gimnaziyanın adı. Pötr Afanasyeviçä Çipatar şükür ederim, neçin oldu redaktor, yardımcı oldu, oldu bizim, kim başardı şkolayı, başka erlerdän finans gibi yardım ettilär. Bizim sovetniklär verdilär finans, ani tiparlansın bu kiyat. Onuştan çok uurdan oldu yardımcı, şükür ederim hepsicinä. Ani kaldı bölä gözäl bir kaynak, ölä bir gözäl uygun iş oldu. Hem o materiallar da hepsicii var. Biz yaptık gimnaziyamızda музей у истоков образования 2017-nci yılda da, onnar hepsicii orada dizili. Teklif ederim, buyur ederim, gelin, görün, seyredin. Saa olun. Gimnaziyanız taşıyêr Födor Angelinin adını, anılmış Gagauziyanın bir adamı, angısı çok yıl çalıştı büük elçi olarak, Moldovanın elçisi olarak Turţiyada, Egipettä, Kuvettä, Gosteleradio SSSR çalıştı korrespondent olarak, Moldovanın informatsion agentstvosunda önderici olarak çalıştı, deputat, Moldovanın parlamentin deputatı oldu. İsteerim, açıklayasınız, söläyäsiniz, ne kadar önemli sizä deyni, sizin gimnaziyanıza, ani bu şanlı adamın adını taşımaa. Pek önemli. Nedän yollandı bizim tanışmamız, deyecez ölä, bir güç zamanda, ama biz bileriz, ani can kaybelmeer herzaman bizim yanımızda. Onuştan bän sevinerim, ani Allah ölä uydurdu ki, açan Födor Afanasyeviç geçindi, oldu ölä bir teklif, bän taman kablettiydim direktorluyu, da oldu teklif, ani primariyadan hepsicimiz gittik Kişinöva. Gittiynän oraya, orada o kadar çok insan, bän onnarı sanêrım televideniyada görärdim, bän, deyecez, şaş-beş kaldım, ani ölä üüsek uurda, o kadar onu bilerlär, anılmış politika uurunda, jurnalistika uurunda, televideniyada da hepsicii onnar kalktı, söledi gözäl lafları, baş iilderlär Födor Afanasyeviçin önündä. Da onnardan oldu ölä bir teklif, ani adamın adı unudulmasın, kalsın, anılsın, lääzım ya da, deyecez, maalä olsun onun adına ya da naşey. O zaman bän kalktım da deerim, saa olun, ani verdiniz ölä bir meraklı iniţiativa, ani bän direktor olarak yok adımız hem bölä geniştän talantlı, yaradıcılı adamın adını bizä deyni olacek bir büük hodulluk. Onuştan danıştık ispolkoma da 2014-cü yılda, sentäbrinin 29-unda, may, şindi olêr 10 yıl, nicä biz kablettik Födor Afanasyeviçin adını. Ondan sora, Allahtan, onun dualarınnan, ani gimnaziyamız açıldı eni yollar, eni kapular, eni insannara, neçin deyni pek çok musaafir geldi, kim bilärdi onu. Biz yaptık bilim, aaraştırma konferenţiyasını bizim gimnaziyamızda, çıkardılar kinolar, biz gittik musaafir oda olarak onun karşısına musaafirlää, verdi te bu arhivi, foto arhivi bizä baaşlandırıldı. Çok onun kiyatları, kendi kiyatları, onuştan pek sevinerim, ani uşaklarımıza da her yıl onun duuma günündä bizdä olêr, geçer türlü meropriyatiyalar da biz uşaklara da annadêrız, her eri andırêrız, göstereriz, ani bizim var ölä uurda, o kadar çok uurda, nicä siz sıraladınız, diplomatiya, jurnalistika, yazıcılık uurunda da meraklı şiirleri onun gözäl, istoriya uurunda, neçin deyni genä dä erindän erleşik arhivlardan aaraştırıp, baalantı diplomatiya uurunda, ani Turţiyaylan, Rumıniyada o çalıştı, Rossiyada çalıştı, da açan bizä gelerlär musaafirlär, pek üüsek uurda notalêêrlar onun çalışmasını, ani o nicä bir köprü olarak, halklar arası köprü olarak oldu, hem gagauzluu andırdı Haydarı da bütün dünneyä. Sevineriz. Biz dä sevineriz, ani bizdä vardı bölä insan, var kiminnän hodullanalım, var gimnaziya taşıyêr onun adını, insan Todur Angeli, o deerdi, gagauz olmaa o bir büük kısmet. Bu günnerdä Mariya Maruneviçin adına bilim aaraştırma merkezin uzmannarı bir kiyat tiparladılar. Kiyatta onun yaratmaları, onun çalışmaları, Födor Afanasyeviç Angelin. İsteerim bunun için dä annadasınız, açıklayasınız. Siz dä burada bulundunuz bu kiyadın prezentaţiyasında. Katıldım, şükür deerim bilim aaraştırma merkezinä, neçin deyni onnar da koyêrlar büük kuvet, ani bölä adamnarın izleri kalsın, anılsın, bildirilsin da geleceemizdä dä unudulmasın o çalışmaklar. Bilim aaraştırma merkezinin başına şükür ederim, Marina Anatolyevnaya, kim tipardan kim çalıştı, topladı bu materialları, o genä bizim anılmış yazıcımız Pötr Afanasyeviç Çebotarin, Vitaliy İvanoviç Sırf. Sevinerim, şükür deerim, ani prezentaţiyaya da çaarıldık da kısadan orada diş sölä biografiyasını Födor Afanasyeviçin sıraladık, nesoy adımnar, nesoy geçti. Elbetki, var nesoy neetlär öteyä dooru da, vardır, sovettä açtık bu soruşu da koyduk neetimizä, ani var onun ana-boba evi, bekim bir muzey olarak yapacez orada, onuştan var öncä dä bizim neetlerimiz nesoy ilerletmää, kalsın, bilinsin hem kullanılsın bu adamın çalışmakları. Biz dä bulunduk bu kiyadın prezentaţiyasında. İsteerim teklif etmää sizi hem dä siiredicileri. Bakalım, ne söleer avtorlar, çünkü onnar gerçektän tanırdılar, bilärdilär Födor Afanasyeviçi. Bakalım. Bän Födor Afanasyeviçi çoktan bilärdim, taa üürenärdim şkolada, okuyardım gazetalarda, Pravda gazetasında okuyardım onun statyalarını, materiallarını. O zaman çalışardı Rumıniyada, Pravdanın korrespondenti. Sora geçti vakıt, 70-inci yıllarda biz buluştuk Kişinövda onunnan, tanıştık. O adam işledi hem jurnalist, hem diplomat. Taa eski vakıtlarda da o bilärdi. Nicä bir kerä dediydi Pötr Mihayloviç Paşalı, o becerärdi açmaa türlü kapuları. Aşaada da, yukarda da bulardı anatar insannarın üreenä nasıl annaşmaa. O diplomattı, halis diplomattı. O çok material hazırladı gagauz dilinnän baalı. Hazırladı sözlük, hazırladı sözleşmäk kiyatları, yazdı bizim istoriyamız için birkaç kiyat. Presada çok bastı türlü statyalar, türlü fragmentlär. Onuştan bizä kolaydı işlemää. Biz bitki günnerdä, açan kiyadı bitirärdik, Kişinövda armän mezarlıında bulduk onun mezarını Vitaliy İvanoviç Sırflan. Doorusu, Vitaliy İvanoviç kendisi, biz gezdik, gezdik bir gün, bulamadık. Makar bilärdik neredä, hem sorardık insannara, neredä gömülü Födor Angeli. Ama eri bulamardık. Neçin deyni, o küçük bir anıt, bir mezar taşı var, o da var. O da nesoy dikinä diil, ama yatıkça da onu göremärdik biz. Ama bitki-bitkiyä bulduk da çıktı, çıkardık onu, fotosunu da koyduk kiyada. Şindi herkezi, kim isteer dolaşmaa, açan olacek onun, ileriyä olacek onun yıldönümü. 90 yaşında olacek. Var, bän dä sanêrım, lääzım toplanalım orada da, onun mezarının yanında da. Födor Afanasyeviçin adını taşıyêr Haydar gimnaziyası. Te büün gimnaziyanın direktoru burada. Getirdi bizä material, sergi hazırladık. Sanêrım, ani onun adını biz unutmêêrız, hem taa derindän dä lääzım tutalım aklımızda. O kendi meraklı bir insandı. Çok bilgiç bir adamdı. Savaşardı tutmaa elinizdä, ne geçer onun gözlerindä. Çok gezärdi, onun için çok bilärdi. Hem, elbetki, savaşardı nasılsa ölä bizä deyni, gagauzlara deyni, hem bütün Moldova, kim yaşayannara deyni, brakmaa ölä işlär, ani publitsistika tarafından, jurnalistika tarafından, o onun öz zanaatıydı. Makar ki o kendi filologtu ilkin. Çeketti çalışmaa hem bir teza bilim uurunda korudu Moskova devlet universitetindä Mihail Lomonosov adında. Çıkêr, ani onun, ölä ne söleyecez, kaderi ya da eceli hiç başkaydı sora, sora oldu. Neçin ki orada kabletti ölä bir üüretim jurnalistika uurunda. Ki sade filologiya, ama jurnalistika. O çok yıl durdu, yaşadı hem işledi Rumıniya içindä nicä Pravda gazetasının korrespondenti. Çok material bän kendim gördüm Pravda gazetasında içindä. Da te bu kiyat, ani bän göstererim sizä. Burada var onun bibliografiyası. Neredä biz var nicä görelim onun publitsistika tarafından statyaları. Pek çok var. 560 statya çıktı bän. Diil sade statya, orada var türlü materialları. O, bileriz, ani o çok kiyat çevirdi gagauz dilinä. Sora çalışardı nicä bilim uurunda, istoriya tarafından, politika tarafından var. Diil sade statyalar var. Ayırı bir kiyatlar, nicä kiyat toplumnarı da var. Çıkêr, ani o büük bir iz braktı. Diil sade gagauzlara deyni, bütün Moldova hem bütün dünnä deyni. Şükür ederiz avtorları, bilim aaraştırma merkezini, kimin kuvedinnän olêr bölä gözäl işlär, hem dä bölä meraklı kiyatlar tipardan çıkarılêrlar. Onnar kalêrlar bizim arhivlerimizda, bizim bibliotekalarımızda. Bu ay, oktäbrin 24-ündä, Födor Afanasyeviçin duuma günü. İsteerim sorayım, nasıl geçireceniz bu gözäl günü, ne olaylar geçirecek sizin gimnaziyanızda? Nicä söledim öncä, biz her yıl savaşêrız bu işleri tamannamaa, göstermää, andırmaa. Neçin deyni uşaklar diişiler, büüyer, büüdükçä kableder nesoy taa eni bilgilär. Da bu yıl, her yıl geçireriz, deyecez, nesoy şiirlärlän, angılarını yazdı Födor Afanasyeviç, nesoy informaţiyalan onun biografiyasından. Bu yıl isteeriz geçirmää üürencilerin arasında nicä bir konferenţiya. Ani payedecez, onun var çok kaynakları, kiyatları, payedecez, verecez, onnar aaraştırsınnar, annatsınnar kiyatlar için, aaraştırsınnar türlü uurlarda nicä çalıştı Födor Afanasyeviç. Bu yıl düşüneriz üürencilerin arasında bu konferenţiya yapmaa da üüsek orada onu geçirmää, ama lafettiynän Pötr Afanasyeviçlän bizdä oldu ölä bir ideya, ani gelän yıla olêr yubiley. Da onuştan büün dä, deyecez, sizin efirini kullanarak teklif ederim almaa esaba da öbür yıla, yubileydä barabar yapmaa genä bir büük bilim konferenţiyası gimnaziyamızda, neredä gelecek bilim adamnarı da andıracez, aklımıza getirecez, söleyecez, nesoy işlär istoriya uurundan, nesoy işlär diplomatiya uurundan, nesoy izinnär, nesoy uurlara katıldı Födor Afanasyeviç, neçin deyni diil lääzım, deyecez, ölä kabelsin, unudulsun bu sayfalar, ki o katıldı Gagauziyanın da temelinä, onuştan politika uurundan da, da bölä adamnarın sözü lääzım ötsün her gün, her zaman, her erdä. Diil sade uşakların sözündä, ama büüklerin dä, büüklär olarak uşaklara örnek, onnar ilerleder ötää dooru. Onuştan öbür yıla teklif edeyim hepsicii, bütün bilim uurunda insannarı bizä, gimnaziyamıza, ani barabar yıldönümünü Födor Afanasyeviçin kutlamaa. Bän dä sizi kutlêêrım taa bir kerä, sizi hem dä hepsi üüredicileri. Sizin dä var kolaylıklarınız, kolayınız kutlamaa üüredicileri. Kimi bilersiniz, kimi tanıêrsınız, kiminnän barabar çalışêrsınız, buyurunuz. Elbetki, büük kutlamaklan, sevinerim, ani bütün dünnä bölä bir gözäl yortu, dünneyä kurulmuş bölä bir gözäl yortu, üüredicilerin yortusu. Üüredicilik o bir önemni zanaat, da hatır diil lääzım kesilsin. Ani örnek olarak uşaklara dooru yolda lääzım onnar koyalım. Onuştan dua ederim, ani hepsicii üüredicilerä saalık, kuvet, gerçeklesinnär kendi niyetlerini, tamannasınnar, olsun becermekleri enilikleri kabletmää. Hem düşünerim, ani sevgi bitmäz. Da dua ederim, sevgi olsun aramızda, sevgiylän barabar ilerlesin yaradıcılık yolumuzda. Onuştan hepsicinä saalık, kısmet hem sevgi. Saa olasınız, Nadejda Pantileyevna. Bän dä hepsi üüredicilerä baş ederim, hem dä şükür ederim, ani varsınız, şükür ederim çalışmalarınız için. Hem dä deerim, ani diil sade bir kerä yılda, ama her gün hem dä gün sırasında çok kerä sizä şükür etmää, sizä saalık dilemää, hem dä kuvet, hem dä sıcaklık. Ko bu şafk, ani var cannarınızda, çok açsın, hem dä sizin dä cannarınız ısıtsın bizim dä cannarımızı, bizim dä uşaklarımızı, bizim evlatboylarımızı. Saa olasınız, kutlêêrım sizi. Saa olun sizä dä teklifinizä, şükür. Saa olun. Saa olun.